Puisit amiinut akit malunnaatilimmik qaffallugit Naalakkersuisut, Great Greenland aamma KNAPK januaarip qiteqqunnerani isumaqatigiissuteqarput. Tamanna Kujataani piniartut puisinniartartut assigiinngitsumik isummerfigaat. Ukiorparujussuit amii akia uninngaannarnikoq maannakkut akitserneri ilaasortat nuannaarutigisorujussuuaat. Soorunami akitsiitaa iluaqutaavoq malunnarpoq. Kisianni uanga isummat amii ataaseq sassarnerit sinneqarsinnaagaluarpoq. Maanna piffissanngorpoq isiginnaarutikkut nutaarsiassiinissatsinnut. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma qulequttanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Arctic Winter Games Alaskami illoqarfimmi Matsuumi marsip ulluisa qulinganiit 16-ianut ingerlanneqalerpat peqataasussat nunatsinniit Islandikkoorlutik Alaskaliassapput. Air Greenlandip neqerooruteqarnerani timmisartorsuup taarsernikuunera ornitassallu ungasinnera neqeroorutigineqarneranut qaffassaataavoq. Tamannalu timersoqatigiit kattuffiannit akisugineqarmat isumaqatiginngitsoortoqarpoq. Arctic Winter Games timersortartorpassuarnit nunatsinnit peqataaffigineqartarpoq. Siornatigut Arctic Winter Gamesertoqaraangat nunatsinnit timersortartut peqataasartut amerlanerusaraluarput. Soorlu 2018-imi sungiusaasut angalaqataasut ilanngullugit 120 missaanniittut peqataapput. Ukioq manna timersortartut 48 unammiassapput. Timersoqatigiit kattuffiannit Kangerlussuarmiit Alaskamut angallassinissamut isumaqatiginngitsoortoqarnera tamassumunnga pissutaavoq. Siorna assersuutigiinnarlugu Air Greenland Canadamut angallassinikuuvoq. Isumaqatiginngitsoortoqarneranullu akigititaasoq neqeroorutigineqartoq pissutaavoq. Timersoqatigiit kattuffiata nassuiaanera malillugu Air Greenlandip attartorneraniit Islandikkoorluni Seattle aqqusaarlugu Alaskamukarnissaq akikinneruvoq. Air Greenlandip timmisartorsuani tuukkami ilaasinnaasut amerlanerummata angalaqataasullu ikinnerullutik attartornissap akisuneruneranut tunngavilersuutigineqarpoq. Tuukkaq 305-inik ilaasoqarsinnaavoq. 120-niillu amerlanerunngitsunik timmisartuussinissaq Team Greenlandillu isumaqatiginninniutiginerani inummut ataatsimut agguaqatigiissillugu akigitinniagarput timersoqatigiit kattuffiata akisugivallaarlugu isumaqatiginniaqatigiunnaarpaatigut, Air Greenland KNR-imut taama allappoq. Timersortartut nunatsinneersut 48 ukioq manna unammiartussapput, timersuutillu Arctic Sport, suloqarneq, sisoraaserluni ujakkaarneq, Dini Games aamma snowboard peqataaffigineqassallutik. Naalagaaffinngornissaq pillugu oqallinnerup inituallaarnera nunatta ineriartornissaanut innarliivoq. Oqallinnerit pissusilersuutillu kusanaatsut sakkortuallaartut Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen isumaqarpoq. Atassut naalagaaffeqatigiiginnarnissatsinnik kissaateqartuni Inatsisartuni partiini kisimiippoq. Oqallinnerullu kingunerisaanik oqarasuaatitigut aqqusinermiluunniit inuit naapinnerini akerartorneqartarlutik Aqqalu C. Jeremiassen oqaluttuarpoq. Allaat sianerfigineqarluta ilaannikkut akerartorneqartarpugut. Toqqaannaq illoqarfimmi naapilluta akerartorneqartarpugut. Tamakkua oqallinnerunngillat inoqammulliuna nikanarsaanerit, Aqqalu C. Jeremiassen taama oqarpoq. Nuna tamakkerlugu aatsitassartalinnik ujarassiornermut soqutigisalinnut tamanut unammisitsinermut nuannarineqarluartumut Ujarassiorit 2023-mi ajugaasussamik aqagu pingasunngornermi toqqaasoqassaaq. Tamannalu Naalakkersuisut allaffeqarfissuani, tassa aatsitassanut inatsisillu atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoqarfimmi ualikkut pingasunut pissaaq. Akissarsiassat akileraarutitaqanngitsut katillutik 120.000 koruuniupput, taakkunanngalu ajugaasup 55.000 koruunit pissarsiassarai. Inuussutissarsiornermut, niuernermut, aatsitassanut inatsisit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen ajugaasumut akissarsiassamik aqagu tunniussisuussaaq. Puisit amiinut akit malunnaatilimmik qaffallugit Naalakkersuisut, Great Greenland aamma KNAPK januaarip qiteqqunnerani isumaqatigiissuteqarput. Tamanna illuatungeriinnit naammagisimaarneqartoq Kujataani piniartut puisinniartartut assigiinngitsumik isummerfigaat. Una Aataap amia piniartup tuniguniuk 70 koruuninik pissarsissutiginerullugu 478 koruunisissutigisalerpaa. Natsiip amia siornatigut 306 koruuniinnassutigineqartartoq mikineq 48 koruuninik anginerlu aamma 52 koruuninik qaffapput. Narsami aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq naammagisimaarinnippoq. Ukiorparujussuit amia akia uninngaannarnikoq maannakkut akitserneri. Ilaasortat nuannaarutigisorujussuuaat akitsernerannut tunngatillugu malinnaatilimmik akitsermata. Qarlilik. Qaqortumi piniartoq Otto Ole Noahsen allaanerusumik isummerpoq. Ukiut sisamassaanni akinnikinneqannginnerani akitsilaarneri isumaqarpunga annikippallaangajak. Tamangajaavimmi pisarinikuuakka. Sulimi akisunerusinnaasorigaluarpai. Soorunami akitsiitaa iluaqutaavoq malinnarpoq. Kisianni uanga isimmanna amiataasassornerit sinneqarsinnaagaluarpoq. Narsami aalisartut piniartullu ukiuni kingullerni nunatsinni piniartut akornanni puisit amiinik tunisaqarnerpaasarput. Siorna 2256-inik tunisaqarsimagamik aamma tunisaqarnerpaapput. Kassorsuasi anioqussakkaangami Issarmalimminngaanniit aataarparujussuit oktober, november, december, januar, maaniittarami taamaattumik taakkua iluaqutigiulluarneqartorujussuupput aamma puisit amiit. Ukiortaareerneraniit aamma pisaqamasimavoq. Tassa pingasut ippassaanikkunni 30 sinnilaarparput. Qujagisoq nerisassai. Otto Ole Noahsenip ukiortaamiit puisit amiit qanoq amerlatigisut tunisimanerlugit oqaatigisinnaanngikkaluarlugu puiseqarluarnerarpaa. Ja, tassa ukioq manna ukiut aallartinnerat puiseqarneraqaaq, ukiuni siuliini sanilliullugu puisit takkisimaarnerippoq massakkut. Puisinniarluartarsimavummi. Ukiut kaajallallugu puisinnianivikkaangama 400 tungaanut assigiinneq ajorpoq. Ja, tassa. Ukioq manna aamma puisinniarluarusuppoq. Sikorsuit takkuppata aataavaqqanik nassataqassappat taamannaraarniarsarissuunga. Narsami aalisartut piniartullu siulittaasuat aamma puisinniallattaarniarpoq. Sila peqqutaavoq qaqugu qatsissanersoq taavalu aamma kassorparujussuit anilerami. Peqqitsittaanerpaat taakkua soorunami tamakku naalagaagami. Ukioq kingulleq 2023-mi puisit amii piniartuniit nunatta ammerivianut tunineqartut 26.065-iupput. Sakkussianut imassanik 8,2 milliarder koruunit nalinginut pisiortornissamut isumaqatigiissut Nunat Killiit Illersoqatigiiffianni Naatsumik Nunat ullumi atsioqatigiissutigaat. Sakkussianut imassat ilaat Ukrainemut tunniunneqassapput. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Ukraine Ruslandimut sorsunnermi imassanik amigaateqarmat imassanik nioqqutissiortoqarnerunissaa pisariaqartoq Natop qullersaata Jens Stoltenbergip oqaatigaa. Imassanik pisiortornissamut isumaqatigiissut Natop qullersaata iligiit arlallit sinnerlugit atsioraa nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Ruslandip Natomi nunanut arlaannaanulluunniit saassussisinnaanissaanut ilimanartoqanngitsoq Jens Stoltenbergip erseqqissaatigaa. Nunalli Killiit Illersoqatigiiffiat sillimavoq imassanillu pineqartunik pisinerup sakkutuullu sungiusartinneqarnissaata tamanna takutippaa. Sakkutuut februarimi sungiusartinneqassapput, sakkutuullu 90.000-it tassani peqataasallutik. USA-mi republikanerit præsidentinngorniunnissamut sassartitassaminnik naalagaaffimmi New Hampshiremi illoqarfeeqqami Dixville Notchimi qinersigamik Nikki Haley qinersisinnaatitaasunit amerlagisassaanngikkaluartunit, tassa arfiniliusunit, tamanit taaguunneqarluni Donald Trump ajugaaffigereerpaa. Innuttaasukitsumi Dixville Notchimi unnuap qeqqaannartoq qinersisoqartarnera 1960-imili ileqquuvoq. Qinersinerullu inernerinik siullerpaallutik tassa unnuap qeqqa minutsialunnik qaangiinnaraa saqqummiussisarput. New Hampshiremi qinersinermi inernerit kingulliit marlunngornerup pingasunngornerullu akornanni unnuami saqqummiunneqarsinnaanissaat ilimanartoq TV2 nutaarsiassaqartitsiviup appip allaaserisaanaa pertorlugu aamma allappoq. Naalagaaffimmi Iowami republikanerit præsidentinngorniunnissamut sassartitassaminnik sapaatit akunnerata siuliani aamma qinersipput. Præsidentiusimasorlu Donald Trump tassani ajugaalluarluni. Filminik nuannarasilinnut soqutiginartumik maanna nutaarsiassiissaagut. Ukioq mannami Oscarinnanniunnermi kikkut nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarnersut Los Angelesimi ullumi saqqummiunneqarput. Christopher Nolanillu filmiliaata Oppenheimerip Oscarinnannissaa ilimanarsereerpoq amerlanerpaanimmi tassa assigiinngitsunut 13-inut innersuunneqarami. My story is being written right now. Filmiliornerup silarsuaani nersornaasiinerit annersaat The Academy Awards marsip qulingani ingerlanneqassaaq. Siornatulli tusaamasarpassuit peqataanissaat pilersaarutaalluni. And now for our final category. Filmit qulit filmiliat pitsaanerpaatut Oscarinnannissamut innersuunneqarput. For Best Motion Picture of the Year. Taakkununnga ilaalluni atomimik qaartartup sananeqarnera pillugu Christopher Nolanip filmiliaa Oppenheimer. Filmimi pingaarnertut inuttaasoq Cillian Murphy allat sisamat peqatigalugit Oscarinnannissamut aamma innersuunneqarpoq. For performance by an actor. Isiginnaartitsilluarnertik pillugu Oscarinnannissamut innersuunneqarput Bradley Cooper in Bradley Cooper filmimi Maestromi. Colman Domingo. Colman Domingo filmimi Rustinimi. Paul Giamatti. Paul Giamatti filmimi The Holdoversimi isiginnaartitsinermigut. Cillian Murphy. Cillian Murphylu Oppenheimerimi filmiliortinnermigut. Aamma Jeffrey Wrightip American Fictionimi isiginnaartitsilluarnini innersuunneqaatigaa. Arnani filmini pingaarnertut inuttaasuni isiginnaartitsisartut tallimat Oscarinnannissamut aamma innersuunneqarput. For performance by Arnani pingaarnertut inuttaasuni isiginnaartitsinerminnut innersuunneqarput Annette Bening. Annette Bening, Niettimi inuttaanermini. Lily Gladstone. Lily Gladstone, Killers of the Flower Moonimi inuttaanini innersuunneqaatigalugu. Sandra Hüllerip Anatomy of a Fallimi filmiliaritinnini innersuunneqaatigigaa. Carey Mulligan. Carey Mulligan, Maestromi filmiliaritinnini. Kiisalu Emma Stonep Poor Thingsimi inuttaanini innersuunneqaatigaa. Oscarimut innersuunneqartut tamakkiisut takorusukkukkit nittartagaanni oscars.org-imi atuarneqarsinnaapput. Uanga maanngaanniit ilissinnut innersuutiginassavara unnuup ingerlanerani maani kanalimi kalaallisut oqaatsigut atorlugit aallakaatitassianik aliikkutassaqarsinnaagassi. Tassa illertassuugu arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqassaaq aamma Maniitsumi 2023-mi timersornikkut ingerlatsisut nersornaaserneqarlutillu kajumissaaserneqartut isiginnaarsinnaavasi. Unnussiorluarisi.